bos ya, yang mau itu. Inilah cara membuka rumah kecilnya. Itulah cara membuka mengganti karet daripada rumah kopling komputer jet. Bagus itu, nggak sia-sia. Sekarang kita buat pengganti yang baru karet rumah kopling yang baru ya guys. Karet rumah koplingnya ada 6 ya Pak? 6 ya? Ada 6. Dan cara pemasangannya juga tidak boleh terbalik ya, harus mengikuti jalur posisinya bagi bentuknya, yaitu satu yang bulat dan satu lagi yang setengah lingkaran. Oke, karetnya sudah terpasang guys ya. Tinggal kita pasang tutupnya. Dan jangan lupa memasang pen atau asnya guys. Ada 3 guys. Itu ada 3 ya. Oke, tinggal kalau sebentar bukan ya?
sudah siap terpasang. Karetnya sudah kita ganti dan sudah kita pasang balik guys. Karetnya itu ini guys, tadi yang sudah rusak itu atau sudah jebol guys ini. Dan karet barunya sudah kita pasang dan rumah koplingnya ini guys tidak goyang lagi guys. Ini tidak ada goyang lagi ya. Beres ya. Tidak ada goyang lagi guys. Ini guys, inilah rumah koplingnya ini kan tidak goyang lagi guys. Tidak ada goyang lagi ya, berarti sudah sukses guys. Itulah trik dan cara mengganti karet rumah koplingnya saja. Sekian dulu video kita guys. Terima kasih. Saya.